Oo, nũkwona ũketha boy? Ai, myaka 50 no vakuvĩ. Ah, no va? No va. Ketha waweta yĩana. Aya, myaka 50. Ai, myaka 50 na no va, ai. Aya. Ona wĩme no myolota ndũkamĩtole. Ĩla myaka 50 ona atina ngetha mbikĩte myaka 90. Ĩla myaka 50 ũkĩte ndiketha mbikĩte, nakwa mbangĩte kwĩkala mpaka yĩana. Aya, ndiko tũvangĩte ũndũ ũmwe. Nyie nũndũ nenda navikya yĩana pap. Ngai yu mboya syakwa yu. Na nĩndĩ ta agreement. Nũndũ Ngai nde thĩna, Ngai vata no ũnene nake. No ũnene nake. Yu myaka Ngai no ũvate. Ayenda ũvata. Aveta myaka yake. Ũvata yake. Yake. Yu ai mũtethia ajaũ, nawe aketha ũvo. Na nĩ yake yonthe. Nĩ yake yonthe. Ai, Ngai, ai, ai, ngavana myaka ĩsu aweta, Ngai ndana thĩna na. We vata nĩ wĩvange. Tũnengo yĩana, yĩana. Ngai atũtandĩke yĩana, yĩana. Yĩana, yĩana. Twĩ sawa. Na tũketha ũvathiani. Tũketha ũva. Ĩ, vandũ twendete. Ithyĩ tũketha vathiani. Myaka yĩana tũketha vathiani. Freedom fighters. Freedom fighters. Ithyĩ nithyĩ tũkokaa va. Athiani. Nĩkwakya tũkamatavya. Myaka yĩana tũketha, athukĩĩsye nĩ. Vai vandũ twendete. Mũgesa mboeka nĩ ithyĩ. Twĩ vaa mũno. Ithyĩ twĩ vaa mũno. We. Nthĩ nĩvingũiwe yo. Nthĩ nĩvingũiwe. Lakini natia nona some confusion? Curfew yavetangwa ĩ. Mahoteli na ilabu nasyo syĩtĩkĩlilwe kuoperate mpaka kye. Nũndũ ndiye nona confusion, natia nona National Police Service. Katika mtandao woo wa Twitter maasya, ona kũtw'ĩka curfew nĩyavetangwa nĩ president, matambya ala angĩ mevo ta kũvingwa kwa ilabu saa ũmwe wa wĩoo kwa ĩvinda tina meũneena yu ĩyo. Matambya asu meendeea kwĩthĩa mevo. Ah! Wethe nachanganyika. Wena kumbonivĩte ko tu confuse. Nĩ kĩla kyakwĩthĩie yo, iko nĩsĩ, kana me mambie kwa siu ĩthĩ no yo, kana ĩndĩ ũmũnthĩ kũisyo kana ũkũtangaswa kana ilabu no si operate 24 hours, mamĩkaawa na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nũndũ kando na Uhuru kũneena yu. I think Mutahi Kagwe no mpaka nake anene. Ĩĩ. Ĩĩ, maybe Mutahi no tonya ũneena ũmũnthĩ yu. Ĩĩ, nũndũ Uhuru aneenie kĩ authority, ĩĩ, professionally. Na we Uhuru awetie curfew ĩyoka. Ĩĩ. Na makanisa. Na makanisa, oh, ĩĩ, makanisa tũkũne. Makanisa ici nĩ thamba tu kuma 1:30 kũvika 2:30. 2:30 ata? Yaani, mainetĩkĩlaw'a kũlika, ĩtha capacity ya kanisa nĩ 60, maketĩkĩlw'a kũlika a third. Ĩĩ. A third ya 20. Ĩĩ. No malike two thirds. Oh, thono. Oh, ici nĩsyaekie kũatĩĩwa. Although, you makanisa mausũie. Akana kũta kathenduru. Ĩĩ, labda makanisa ala ala sensitive meũthi atongoi. Ĩĩ. Meũthi atongoi. Ĩĩ, ithyĩ nĩtwathaithie tene. Ithyĩ twathaithie tene, Uhuru karibu kĩthaithonĩ. Kana 2:30. Lakini ngakũkũlya ĩ. We yu ta mũndũ. Kũvetangwa kwa curfew kũtethisye ata? Nyie kũvetangwa, nyie nĩwĩsĩ curfew nĩyo nĩyambũlile. Curfew ĩ. Curfew, curfew. By the way, serious nyie yu. Uhuru nĩwandilikanilye. Wĩsĩ kyaũ? Ene nthĩ meekiu manoa. Na manoa, asikalĩ onamo manoa. Nũndũ ĩ, mũkutano yĩkwa nĩ Raila. Ũvyaa wewa. Onekana na kuu wathi. Ĩ point nĩ atĩĩ. Aingĩ yu andũ nakaya tũvetangiwe curfew. Oh. Aingĩ vati ũndũ ĩtũ affect ya ĩ curfew. Na yu nĩkwona nye. Nye yu, nye curfew ndyaĩsongwata. Nũndũ ĩsaa ya curfew, noyo nĩnũkaa. Nĩ serious, by the way. Ona ngetha, nĩsĩ mwe nĩlikaa wathinĩ. Ona ngetha nĩku wathinĩ. Numa o ĩsaa o yĩu. Yu, ona, by the way, maũndũ asu ma curfew. Ndinona Nĩkĩtie kwona andũ mai celebrate. Masherekee mũno, by the way. But kwĩ ala maybe, ala atandĩthya nini. Na yu makathesya maũndũ ma ilavu na mĩkaawa. Wĩthĩa vu nĩ sawa, nĩmekie nesa. Nũndũ ĩmaanisya yu ona aini maitũ ala makũnaa mbandi. Ĩĩ, makũnaa mba, ĩĩ. Nũsĩ kũkũna mbandi. Na mbona newe mwini ũneenete vandũ. Akasya, "Sasa nitakuwa naimba," maybe ndekuelewa. Kana vaa waweta. Maybe nĩtũthew'a ũmũnthĩ, but you as per yesterday, kiu kya. Na yue, etha kũika biũ ĩ. Ilavu kũyo maanisya iketha iyo operate. Nĩ ĩkũlyo nene ti yu yu. Yue, akwamba Bonventure ĩ. Aini manainaa mũthenya. Ĩĩ. Na maikaine ũtukũ. Aini aa manainaa mũthenya nũndũ kĩlavu nĩ kĩvingũe. Ĩĩ. Ĩsaa ya kĩlavu kũvingwa, namo maivinga. Ĩmaanisya kĩlavu takeka kĩinavinga, no mavinge wathi. Nĩtyo kũthi na mbee na wathi. Nĩ kũendeea na wathi. Ngai nakũathime. Twainĩte.